First impression nyobain permen Licorice. Cobain. Kayak permen. Kayak makan obat batuk. Obat batuk hitam gak sih? Iya. Oh, kayak rasa-rasa pohon. Ini odol deh. Kayak obat batuk dijadiin permen gitu. Seperti obat batuk. Dan cobain ini. Kayak babak loh. Kasih Uncle coba ini. Ini apa nih? Kurma. Ini obat ya? Obat batuk ya? Iya kan? Dalamnya obat batuk gak sih? Kok kayak obat batuk rasanya? Dodol ya? What? Enak. Kayak obat ya? Obat batuk. Iya. Oh, BH. Enak ya.